Kulumak lishabilesil likakwa Jesucristo, Jois ibaom San Mateo. Maani na ruang chik angelak chiru kuibakak echalre. Spanakshik taril hunak ut tishrali hunchik. Malaktishkesh chol riking hunak ut tishtzertana li hunchik. Inka narutish angelak chiru lios ut chirul tumin. Hokanak ninkiere. Mishik echol chikoslak chirish le chuam karute tseka. Chimoko chirish le tsekwal karute tikib kui erib. Mainka tabi khwallok liqachuam chiruli qatsekem utli tsekwalek chiruli aqer. Ilumakeb lishikanel shul linikeropupik chiruchosha. Inkanike auk chimokonike qolok chimokonike tamok saib lishkole balem. Utli chirel chikwa nacholanin kreb. Mainka tabi qashal loqesh la esh chirueban. Ani ere la esh taruang chishtiqbal kuibak kutub listera. Ustanashik kichol chishkoslankil. Utkaut nak nashik echol chikoslak chirishlera. Chikere tal ebli utsog sakim. Charu nekeki inkan kesh takwasiri chimokone ke qino. Outline ninkiere nak chimokolak Salomon sachishkhuni lishnimash lokal kesh tiqibri kama khunak reban. Wiliyos khokai nak nashtiqib lipim likwan kanakwan chirutzul taka utulak takutmang sasham. Wainka tabi qashal numtajenak chik tishbano ere laesh tikaching nakwile pava. Hokautan, mishik echol chikoslak chimukuteye. Karu takatseka, karu taku, karu takatekip wikip. Chishkuni lain nikesh kosla limaka esh pava. Aban aknashnaw lecho shail yukwa naknekerahru chishkuni lain. Sikomax penkwa lishnimakwal akwabehiom lios utliti kilal linachal krikin. Uchishkuni linekerah tak emang chak ere chopsako. Mishik becho chikoslak chirish likutan gulak, spanak likutan gulak, takwang kakish koslan kilrish. Sakalak lichah kilal redi honghong chikutan. Ratin likakwa